háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aziya 26 tarík, 8 mac, 2026. Onorar muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre házir. Kessú Rohingyar hóbor hoiyúm, hás gorí giyói de háliya 25 Ogostor mazé Bangladec muhájer kempottún kessú añárar murubbi ókkole, añárar lidar ókkole abas tulíl de onora fura Rohingya zatiye fúinno. Ar Rohingyar hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Age Arkanor bútore zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, Rohingyar loi hókumot soladde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Foila cúrur mazé tará Mog bagir torfóttu ekkán hóbor lamaiyé de, giyói de háliya. Giyói de háliya ekkán Mog bagir torfóttu hóbor lamaiyé de, Mongdu townor mazé Mog bagi ókkole fous ókkol, armi ókkol bec bec gorí barái diyé. Mog bagi ókkole hoódde kiyólla buli hoilé, Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim zinnín asé, ARSA, ARA, RSO, hoódde iínor solasol, lorasora bicí óiye de híanolla buli Mongdu townor mazé tará fous ókkol baráiyore diyé héen hoór. Aró baade yó tará hoitó saádde, yala de asé Mongdu townor mazé 11 tarík baade lóti hítara karfi zari gorí diyé, zeén niki háñzinna 7ttún biínna 7 baze, eçé bútore ratiya honikiyé niyala gola gorí nofaribó, zodi ke niyaledde óile endilla kanuni torika loiyóre ekcén luwa zaibó, héen hoiyóre tará hóboror mazé leikké. Aró tará hoódde Mongdu townor golite zenní sek ókkol asé, yáni Tin Mailor hé buli zaitiyó sek asé, ar endilla Cuezar hé buli aitiyó sek asé. Sek iínore endilla mozbut gorí diyé, iínottún agottún aró bec doro goríyore tará sek ókkol goríbou. Kiyólla buli hoilé, héndilla Rohingyar hátiyar dóijja tonzim ókkol asé de hétara am pablik boniyore tará Mongdu townor mazé golibó de yíanolla buli añárattún agottún aró yá sekore doro gorí diya giyé héen hoór. Aró tará bicí lamba gorí leikké, onorare aññí bec hotá hoibálla nosair, baçír mazé eddúr. Etará bábito saádde Mongdur mazé endilla añárar Rohingya hátiyar dóijja tonzim ókkol lorasora bicí ónor zoriya tará fous ókkol Mongdu townor mazé barái diyé ar sek ókkol bicí mozbut gorí diyé, noótekile kiyólla buli hoilé mani añárar hátiyar dóijja tonzim ókkol héndilla pablik háñziyore héndilla golibó héen hoi, tará de asé yíanore doro goijjé héen hoódde riya. Toi aró tará endilla hoór pablik ókkol bicí dhorar. Zenní Rohingyar hátiyar dóijja tonzim ókkol asé, etará héndilla lencók gorónor zoriya, lorasora gorónor zoriya, zenní Arkanor bútore pablik ókkol asé, tará hoódde saádde Musolman. Zenní pablik ókkol asé, etará bicí dhorar, etalla buli añára bec fous ókkol barái diyé de. Yala fous barái de yíano sóiyi, ar héndilla kiyólla barái de yían ekkána gorí onorare aññí buzái di. Yíanottún ek mac ibár mazé, yáni 8 mac, Ogost mac ibár mazé, Arkanor ór saidor mazé zenní town ókkol asé, Kyopiu, héndilla Mamra, aró héndilla Mrau, héndilla town ókkolor mazé militari ókkole bicí bom marer. Plane loi ai, héndilla helikoptar loi aiyóre bicí bom ókkol hamla gorer. Etalla buli tará de asé híntu zaga eridi eridi fous ókkol dáiyori Mongdu, Butidong, Ratidong ei lama townor uzu beggín aizargói. Tóile yala pablikore tará ki buz dibo? Ó, añárattún zaga iínor mazé fousore bará foredde. Kintu uçé mair boddac gorí nofarí, mootor dhore étara lamiyóre erikká aigiyói diya. Tóile yá tará directly dái gorí nofarér. Bangladecór border side ziín asé, iínor mazé añárar cínga ókkol tíya dikké. Cíngor dhákottu ki tará zaibo né? Cínga óite ARSA, ARSA r hotá hoiddé eriya. Tará híkke zai nofaríbo. Yá tará ki goijjé? Mogor ehón mul plan óilde, zenin Mongdu Butidong Ratidong héndilla cokto tará kessú toónore milaiyóre border side or mazé zenin toón ókkol asé, iínore tará doro gorí mozbut gorí dóribolla sar. Tará hoói fare de, héndilla Mrou Mamra iín ikká rakí nofaríbo. Toón híin Mog bagiye rakí nofaríbo, kiyá Aikkaf loiyé dháke de hétalla, Aikkafottún urai urai uçí uçí bom marer plane loi helicopter loi ai ai. Etará de asé zaga iínore kobzar mazé rakí nofaríbo. Yá ziín taráttu fous ókkol asé, iínore tará beggún mozbudor sáte loi, tará de asé héndilla lamar uzu zinnín toón, border toón asé, iínore loi tará añára Ruáingare zulum gorédde eriya. Toi ar tará hóboror mazé endilla kada hotá hoiyé de añára cékore doro gorí di. Añára cék ókkol agottún aró bec bec goijjóm, yiánottún onora añárattún buzí saá foribó. Iín ARSA cék goríbo de. Ó Ruáingga pablik ókkol, Arkanor zobinor mazé asó de báiyain. Taráttu uggúa manúic doro mikkáma laiggé, mozbut mikkáma laiggé, manúic íba dóri gola felaibo. Íba Ruáinggar hátiyar duijja manúic enkoi. Iín tará uggúa abar noiya gorí Ruáingga zatire zulum goríbolla uggúa noiya plan nelaiyé de. Tará ek ek dhoilla, ek dhoilla master plan ókkol goré. Ek kada furaile ar kada, hek kada furaile ar kada. Ebar mazé zenne tará noiya plan goijjé, ibár mazé dahá zadde, zenin añárar Arkanor zobinor mazé añárar Ruáingga juain fuain ókkol, endilla gobdar fuain ókkol, cúndor fuain ókkol, elómdar fuain ókkol, mole alem ókkol asé, Mog bagir fúañti no tákedde iínore dóri gola felaibolla uggúa rasta. Iín añár aziyar hóboror dara Arkanor mazé ze añár Ruáingga bái boinain asó, onora fottí ekzonoré úñciyar gorí diya zar. Zenin Mog bagir mazé góille, iín tarár fúañti asé, ze tará no góle, iínottú yá ziyól gola foribó de héndilla loo niyalaiyé. Eçé Arkanor kanun zennúa boó goré, ennúa mozino ziyól gola foribó. Kiyá? Etará hoitó saádde, tui zodi ke gom manúic óile, cófuror manúic óile, tui Mog bagi Arkan Armir mazé ke no golos? Zodi ke tui Mog bagi Arkan Armir mazé no golos de óile, tui uggúa oinno dhair manúic. Hétalla toré dóri ziyól gola felaibo. Iín de asé border zenin ei Mongdu toónot, Butidong toónot, endilla aró oinno oinno zaga ókkolor mazé zenin tará cék ókkol doro gorí diyé buli hoór, iín kessú no, Ruáinggare zenin ehón baárkule gurafira gorédde asé, Arkan Armi to no golér, ar no ARSA to no golér, hétara thiañ hamaibólla, WSO dóri goríbolla, endilla bebsá ókkol goríbolla, tará zenin thola-thuli gorér, iínore dóri gola felaibolla rasta ibá goijjé de. Acá gorír e hóbor yiánor babute onoráre kúlasa aññí buzái faijjí. Tóile aiyí ehón Ruáinggar hálotor uore kessú hotá hoói. Bangladec muhajor kemor mazé giyóde haliya 25 Ogost añára Ruáingga zatir uggúa hala din hísabe lak lak añárar bái boinain, añárar murubbi ókkol tíyaiyóre zoma óiyoré kessú duniyar hañsé abas tuillé, eçé kessú duniyar hañsé abas tuillé de, yá 9 bosór ói giyé goi. 9 bosóror mazé añárar uwa zennin tará abas tuillé, iín loi aziya 25 Ogostor din zennúa abas tuillé, ibá loi beci bec kom. Yá keén bec kom de óite fare, onorá murubbi ókkole forók gorí faijjó de táibo, ar forók gorí no faró de tákibo. Kúlasa onoráre aññí hoói di, añárar lidar zennin fañszoinna uggúa lidar banaiyé kemottún Bangladecór hókumotor uddúa át loiyóre. Itará de asé foóila boithókor mazé bicí cúndor boyan goijjé, gorói baade yó. Tará yar age 8 bosór, 8.5 bosór foijjonto neriya, añár de ek bosór mazé duwá, uggúa 9 Októbor, uggúa 25 Ogost, duwá hortal goré, din falon goré diriba. Eçé yar agor 17 uwar mazé Añárar zeénnin lidar ókkol, añárar zeénnin murubbi ókkol, zetará abas tulóiya asé, etará tíaiyóre abas tullíl de ki hoói? Añáráre bisar gorí do, añára e decót notákiyum. Añára ar refugee life nosai, we want justice. Añárar hók añára sai, añára bisar sai. Yar 17 mazé héndilla be goijjé dé. Ebaror mazé 18 lomboror zennó añárar horotal giyé dé haliya 25 Ogostor din goijjé. Ibár mazé añárar Molana Soidullah sábe aró oinno lidar ókkole hoiyé, aññí Molana Soidullah sábor hotágan tulí dórir. Fúno indá no, aññí hoiyúm dé. Molana Soidullah sábe ki hoiyé dé? Aziyar din ibá ondilla din no, biyá cóbar din no. Aziya añára eçé borat aiccí dé no. Aziya añára eçé kúci goittó aiccí dé no. Aziyar din ubá añára Ruáingga zatire házar házar manúic cóhid gorí félaiyé. Cóto cóto maiyafuain añárar maa boináindóre sekene sekene rep goijjé. Aziyar din ibá, ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra honó kiyé noforáiyo. Tuáñra honó foórai félaiyó né? Nofoórai. Baade ki hoiyé? Añára duniyar acá loi ar boi notákiyum. Añára duniyaye bisar gorí nodibó. Na honó kuçe, na honó duniyaye, na añáráre repatriation goríbo hoódde iín berkúl gollot, iín noó de hotá. Iín ói nofaré, iín noó de hotá. Tóile añára yá ki goijjúm? Larái goijjúm. Añárar hók añára mariyóre loiyúm. Aziya aññí social media mazé así dé 5 bosór óiye. Aññí 5 bosór fán añár Ruáingga lidar ókkolóre hé kadá hotá be hoóidde, tuáñra sóiyi rastar uore aiyó, koumoré dahái do, ki gorí añáráttu dec luwa foribó de yían. Alhamdulillah, añáttu becá beci kúci laiggé dé, añáttu asé, añárar Molana sábore, Molana Soidullah sábore añáttu bukot bóri lo hoór hoódde, bukot bóri loté mone accíl. Hotágun fúniyóre. Baade ki hoiyé? Yá onora fottí ekzon, ó Ruáingga zati ókkol, fottí ekzon maribólla, larái goríbolla, Arkanor zominot zaibolla toiyar asó né? Beggúne ki hoiyé? Toiyar así. Añára age tákiyum, tuáñra añárar fisóte tákiba. Maribó de hétara, añáráre maribó. Molana Soidullah sábe hoiyé dé. Baade ki hoiyé? Aziyar hotá, aññí duniyar muúntu hoóidde, ó Ruáingga zati ókkol, fottí ekzone 6 macolla háiddo kúraf dola gorí rakó. Añára hom thaimor bútore dhak diyum. Hétunor mazé añára órorai safety security loi Arkanor zobinot zaiyóre añárar hók añára loiyum. Añára 6 macor háiddo loi zar górotte zaiyum, zar faratte zaiyum, zar decótte zaiyum. Alhamdulillah. Becá beci cúkuriya, beci kúci laiggé añáttu. Molana Soidullah sábor hotágin fúni, lidar hoóde híin oriya. Lidar mani híin na, zendilla añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr lidar zimmadar Abu Ammar Jununi, fura Ruáingga matát tás, fura Ruáingga zimmadar. Yógguaye ki hoil? Age añár bukot guli háite háite añár buk sán sán ói zagói foribó, baade añár koumor gaar mazé guli fori faribó de. Aiyó, Arkanor zobinor mazé larái goró bái. Aziya héndilla añárar lidar sábe yó hoiló, Molana Soidullah sábe. Molana Soidullah sábe ki hoiyé? Añára age tákiyum, tuáñra añárar fisóte tákiba. 6 macor háiddo nal goró, añára Arkanot zai larái gorí añárar dec añára loiyum. Ó Ruáingga zati ókkol, zetará añárar Molana Soidullah sábor hotá fúinno, tuáñra yó amol goró, tuáñra muçé 25 Ogostor dinor din gairot goillé noóibo. Añára Ruáingga zatir hoillar mazé lou zoma ówa foribó. Añára endilla garanti luwa foribó, ei Ruáingga zatir larái nogoillé azad noóibo. Añára kemor mazé zindigi nofúraiyum. Ó Ruáingga zati ókkol, añára bicí din acá goijjílam, añárattú uggúa sóiyi lidare, 10 zone siné dé héndilla uggúa lidare duniyar muúntu aiyóre jihador mutallek boyan dibou hoódde yíanoré bicí deri ólloti acá goijjílam. Alhamdulillah, aziya giyóde haliya 25 Ogostor din Añár dil endilla thánda óiye, alhamdulillah, aññí fura koumor muúntu hoi faijjum de, añár Ruáingga zati ekdin azad óibo, óibo, óibo. Arkan Ruáingga zatir uá foribó. Kiyá? Añárar lidar ókkol añárar loi hát milai de hétalla. Hát mila mani musoba gorón no. Sóiyi rastar uore aiccé de. Añára dhak di de, añárattu larái goríbolla, añárattu larái gora foribó hénkoi. Aziya tará alhamdulillah larái gora foribó de hían duniyar muúntu am báfe hoói diyé. Yar ageyó beci bar hoiyé de asé, larái gora foribó no hoó, muthé ki hoiyé de? Ki gora foribó hoódde yían añára zani, cóñçottún burá foijjonto fottí ekzone zani, mogor aijó añára yíanor mazé no zai, kintu añára zaiyum. Añár nam no hoóidde héilla gorí álafi diyére hoóil. Aziya añárar Moulana Sohidullah sábe alhamdulillah duniyar muúntun, fura koumor muúntun aiyóre jihador mutallek, laráir mutallek hoói diyé. Toi yala onora hotá ín fúni górot zai zaiyóre ó duñijjí, beci abas fúni, beci guzoijjí, bol foijjé hénkoi honó bazi ól neçi táikko né? Ó Bangladec muhajor kemor mazé asó de mor bái boinain, mor Ruáingga zati ókkol, hortal gorí aiyóre honó oran eri gúnza táikko né? Zeindilla Moulana Sohidullah sábe, añárar lidar sábe hoiyé, endilla báfe fottí ekzone toiyari lo, 6 macór háiddo zuhár goró. Eén uggúa Ruáingga Bangladec muhajor kemor mazé nái de, 6 mac bói tái hái no faribó de héndilla Ruáingga zon Bangladecor kemor mazé nái. Toi yala fottí ekzon toiyari lo. Fottí ekzon toiyari lo. 6 macór háiddo keéngorí fiçót loibó de. Aññí yar 5 mac, 3 mac age lóti hoóir. Tuáñra laráilla toiyari lo. Añára Ruáinggar gaar mazé lou uçíbo de hédin, añárattú larái zaga foribó. Tuáñra larái training diyó né? Karate cíkko né? Zaga foribó Arkanor mazé. Tuáñrare Bangladecót no rakíbo, duniyaiye tuáñrare modot no goríbo, tuáñrattún, tuáñrar dec, tuáñrattú zai luwa foribó. Bangladecót boói táikere dec loiyum hoódde yían na óit no fare. Arkanor mazé asé larái gorí óiya, Mog bagi dhoran no niwa. Bar bar, bar bar tarár midiyattú lekí lekí aiyér né, ARSA, ARSO, ARA, tará añáráre marer, tará lencok gorer, tará endilla gorer, tará pablik ore en gorer, ín hoór no ni. Ín tará dhoradde. Ín tará hóbor hoódde no, tará dhoradde. Tóile añárattún tará dhoror fúañti fúañti, tará dhoror fúañti fúañti, añárattú dhor aró laga foribó. Dhor aró laga foribó. Añára Ruáingga lidar ókkol, fottí ekzon neeli aiyó, fottí ekzon. Lidar muthé ekzone goríbo de no. Tará fañszona lidar zinín asé, íne goríbo de no. Aró boóut organization ókkol asé, hórot magoi ókkol. Galali gorídde no. Hórot magoi are hórot magoi óile yían gail no. Dhathor zuban sastara só. Há, á bade ki hoiyum, te buró giyé to, hotá yar dhoilla, te tarar. Dhathor zuban sábe yóntu 2 din age zenno bidi bilam aiyé, híyan bidi bilam óiye né, interview diye óiye né. Añára Ruáinggare genocide gorí de Bangladecót duñra diye, abar zai, abar aiyé, endilla goitté goitté Bangladecór mazé añára Ruáingga 3 kuthi ói giyé bóle. Bangladecór mazé 18 kuthi manúic asé de, 3 kuthi Ruáingga en hoódde. Yían ekkán duniyar mazé hotá luwa zada hotá né bazi ól. Honó kanun loibo né. Hín lidar ókkolor hotá né, uggúa rasta kusade fúraire kusai asé de íta hobo né hotá hín. Ó lidar ókkol, age añára am pablik ettefak no óite, añára Ruáinggar hátiyar dóijja manúic ettefak no óite, tuáñra lidar ókkol ettefak ó. Polotik goró, ó lidar ókkol, Thungin tará, Nezolen tará, héndilla, Rezabuddin sáb tará, Cuemong tará. Zedún sine de lidar ókkol asé, tuáñra cíko. Hattú cíko? Moulana Sohidullah sábottu cíko. Aste, aste, aste aá foré de. Aste, aste e foijjonto foóñsa foribó. Tuáñra 2012 lóti Ruáinggalla ham goródde hoçé? Tuáñra aijjó koumor muúntu ki gorá foribó de yían zat dahá di no faró. Dhoóñr dhoóñr elómdar nizoré nize tháro no. Tuáñra holom loi dec loibo hoiyó de, na ói no fare. Duniya yíanor mazé holom sára yó dec loi no fare, larái no gorí yó dec loi no fare. Dini part añárattú laibo, alhamdulillah, añárattú dini part toiyar ói giyé goi. Añárar lidare abas diyé mani, añárar Ruáingar lidare abas diyé mani fottí ekzonor matár mazé lou uçá foribó. Incáalla añára Arkanot zai jihad goríyum, añára Ruáinga Arkanot zai bosot abar goríyum. Arkanottún añára ducmon ókkolore incáalla dafaiyum. Fottí ekzone toiyari lo, hás gorí Arkanor zobinor mazé añárar freedom fighter, Arkan Ruáinga Salvation Army aijjó kaim asé. Zodi ke Ruáingar loi aziya yó hoóre aññí hotá yían. Ruáinga, 2 lak Ruáinga zodi ke ekku fúañti Arkanor mazé giyé goilé 2 lak maincóre hátiyar di faribó de, ibár hoóde Arkan Ruáinga Salvation Army. Bangladecór kempottún 2 lak Ruáinga zubuk ókkol endilla Arkanor zobinot zaibolla toiyar óiye héen goilé, Arkanor zobinor mazé larái goríbolla toiyar óiye héen goilé, 2 lak maincóre ekku fúañti hátiyar di faribó, ekku fúañti training di faribó hoóde híba Arkan Ruáinga Salvation Army. Try gorí sai faribá. Ze honíkiyottún saitó mone hoilé sai faribá, ek fúañti 2 lak manúic Arkanot zaiyóre larái goittó zai faribá. Incáalla training ó di faribó, hátiyar ó di faribó fottí ekzonore. Acá gorí eddúror mazé onora aziyar hóborore buzí faijjó. Aziyar video ibá eddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor video ibáre hámic kom só ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.